belai wana masingsa gothonangka chinora puro behlabari edisi village bongsram para oro prai 7 family chini joti prasamangno boroni family effect mukha chung joto nukha obo kaisa khuk incident belai hamjangkha kaisa ban sakau tongmani ban thejak ban kotorma abo bayei khodak khe borok lomkha belai chung kapal kaham ma hnai khosam borok thilia tangke salong mani bagai khoting dia tiaba mal matar khoting kha tini chung abono wang chonai je jekunu jago ban theka anklai ani ekta wan chomani angkai forest department thene angbo kini khaka mani ang forest sing naikha forest department ya obai kamangma forest department thodi theu ban check down khai tong sara department jogo tabang saimano কিন্তু ang খুঁজকে নাইখা abo কোনো forest department theya abo nije ব্যক্তিগত theka abo bele wana ma singsa bai khlai jate jotun chung wan song nangnai chini elka basi chin bobishoto mahira ongna ni bagai chung taboni chin chung wan song dorkar okay belai khene khoting kha abo ang nije mukul phai nai feka ang dm no saka jate borono tisha khoti prona bagai jate immediately হঠাৎ খবর সাংনাং দং তাবক বড় জানা নং ni tui bithi berai abo nango abono bhainu na bagang dm no saka jeta ani loge chini video sap tongo bo immediate interim relief kisa rang rinai tini chung amro wan chok thai je chini pahar tonai ro borok besibak gramo tonai ro kai chung wan choi chung kaisa samutana nango o bhai kothona koma jaga ongkha tinoro chini puro behla bario bongsram parao kama kasangka kintu chung kaham hansinai borok khoting dia ching borok ro ya mal mata khoting ka borok onek rabar rok nostong kha tei mairung rok nostong ka khanabo chung disaster management hoite chung busuk sajo khaimang nai ang dm bai kok salaika chini dm lt dalong ang bo bai kok saka bo sawo bo bai ni phai ni phinai bo to amba sawo tongo tinang koina jottono jengma ngui thangka sakbai sakba tam khaina abo chung manaka lainai ang khanao je ban thenai abon chung cinema kha abo bisao tau kiri jagi tongka phiaba tamla khaine bo ichha khaime yaba gotna ngui thangka abo chung bono bo kok salai nangka bo chung malai lai chung mimang samang lainai ang abon koinai te jotto tin taku bukurok ang salai nangka bo chung malai lai chung mimang samang lainai ang abon koinai te jotto tin taku bukurok ang khakawo je mangui thangka abon jotto chung kisa problem atong lainai tamang khaba chini titira sara bolong botong para botong kabangma bidman chung malai manjago kyaphana chung abron chung sarkar top theke ang or local mla sago yang koinai jotto no jate chung jotto shanti ketong laina bagai chung takhoi taku kathai tong laina bagai oro dino bisingkhala jate ngia jat obang koinai jotto chini borau koro chini prashasan boisho chung kaham kereng khai elaka shanti khetona bagai ang jotto no koinai hambai